الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. فضيلة الشيخ الدكتور نصار محمد مرصاد حفظه الله تعالى، والأساتذة والمشرفون والموظفون وسائر الطلاب، أعزني الله وإياكم جميعا، أهلا وسهلا بحضوركم في هذا المجلس. والحمد لله نحن الآن في اللقاء الثاني. معنا كتاب الدروس المهمة لعامة الأمة يشرحه لنا شيخنا وعالمنا فضيلة الشيخ الدكتور نصار محمد مرصاد حفظه الله تعالى، ونفع الله به الإسلام والمسلمين. فتفضل الشيخ مشكورا مأجورا، فالوقت لكم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. اللهم أنت الأول فلا شيء قبلك فلك الحمد، وأنت الآخر فلا شيء بعدك فلك الحمد، وأنت الظاهر فلا شيء فوقك فلك الحمد. كل شيء أنت خالق، وكل شيء أنت مالك، وكل شيء أنت مصرفه ومقلبه. الليل والنهار بيدك، الشمس والقمر بيدك، الرياح والسحاب، الشجر والنبات والثمار، الطير في وكناتها وفي جو السماء، تمسكها أنت، جلت عظمتك. سبحانك لا نحصي ثناء عليك، أنت كما أثنيت على نفسك. لا حول لنا ولا قوة لنا إلا بك، لا نتكلم إلا بإرادتك، ولا تطرف أعيننا إلا بقدرتك. تتنفس سطورنا نعمة منك يا ربنا، تنطق ألسنتنا نعمة منك يا ربنا. فوفقنا يا ربنا لكي نشكر هذه النعم، فلك الثناء كله ولك الحمد كله. جزا الله خيرا شيخنا ريزي، مقدماته ومدحه يقطع الأعناق، والثناء كل الثناء لله سبحانه وتعالى، وما نحن إلا عبيده، وما نحن إلا عبيد نؤدي واجبا افترضه علينا. ونسأل الله سبحانه وتعالى أن يوفقنا لكل ما يحبه ويرضاه. ورحم الله امرأ عرف قدر نفسه. بإذن الله سبحانه وتعالى نبدأ درسنا الثاني في الدروس المهمة. لن نقف مع الآيات، ولعل الآيات يكون لها موضعا آخر حتى لا ننقطع عن مادة الكتاب نفسها. فنبدأ الدرس الثاني وهو أركان الإسلام. والأركان جمع ركن، والركن ما يلزم من وجوده الوجود ومن عدمه العدم لذاته. فالمسجد له أركان، فلو لم توجد هذه الأركان لسقط البناء. وكذلك الإسلام له أركان، فإذا عدمت هذه الأركان عدم الإسلام. فعلينا أن نقيم هذه الأركان، وأن نتعاهدها، وأن ننظر كيف هي في قلوبنا. فهذه أركان الإسلام. والإسلام مشتق من أسلم يسلم، فهو مسلم. والإسلام استسلام. يقال للعدو استسلم، فيرفع يديه مستسلما منفذا مطيعا لا خيار له. ونحن مسلمون بمعنى مستسلمون لأوامر الله، منقادون لنهجه وشرعه. فهذا المراد. ما هو أركان الإسلام؟
Bismillah. Kemudian Syekh Hafizahullah Ta'ala memulai nasihat beliau, pelajaran beliau pada kesempatan yang mulia ini dengan memuji Allah Subhanahu Wa Ta'ala dan berselawat kepada Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Dan inti dari apa yang beliau sampaikan bahwasanya segala nikmat yang kita peroleh semuanya adalah nikmat Allah Subhanahu Wa Ta'ala, karena Allah Maha Kuasa atas segala sesuatu, Maha mengetahui atas segala sesuatu. Bahkan la nuqsi alaika thana'an, sungguh kita tidak dapat memuji dengan benar apa yang Allah Subhanahu wa taala berikan kepada kita. Anta kama asnaita ala nafsik, Allah Subhanahu wa taala ya mulia sebagaimana Allah Subhanahu wa taala memuji dirinya sendiri. Puji-pujian kita sebenarnya belum pantas bila dibandingkan dengan nikmat yang Allah Subhanahu wa taala curahkan, yang Allah Subhanahu wa taala berikan kepada kita semua. Dan juga Syekh menyebutkan dalam pembukaan beliau tadi, dan sungguh jadi ini bentuk ketawaduan, kerendah hatiannya beliau. Ya, kita tadi menyebut beliau sebagai orang yang alim dan lain sebagainya. Sungguh beliau bukanlah siapa-siapa. Dan ini sekali lagi kerendahan hati guru kita. Beliau hanyalah orang yang diamanati oleh Allah Subhanahu wa taala untuk menyampaikan ilmu tersebut. Ya, mendakwakannya kepada kita, mengajarkannya kepada kita semua. Dan beliau melanjutkan pada pelajaran pertama, banyak hal yang telah kita pelajari dan kita tidak akan ya membahas berbicara tentang ayat-ayat yang harus dipelajari oleh orang yang baru belajar, pemula, seperti yang disebutkan di pelajaran pertama, yaitu dari surat Zalzalah sampai surat An-Nas. Ini tidak akan kita bahas, tidak akan diulas oleh Syekh karena akan memakan waktu yang sangat panjang. Dan beliau menjanjikan insyaAllah tafsir dari surat-surat tersebut insyaAllah akan beliau kupas di pertemuan yang khusus insyaAllah. Nah, langsung beliau masuk kepada pelajaran kedua yang disebutkan oleh Syekh Abdul Aziz bin Abdullah bin Baz. Dan pelajaran kedua ini berhubungan dengan arkanul Islam, dengan rukun-rukun Islam. Dan beliau menerangkan kepada kita apa itu rukun. Rukun itu kata beliau apa yang dengannya ada sesuatu. Ma yalzamu min wujudihil wujud. Kalau ada maka yang lain itu ada. Wa min adamil adam lidatihi. Kalau seandainya sesuatu itu tidak ada, maka jangan harap yang lain itu akan ada. Beliau memberikan satu contoh yang sangat simpel, yang sangat gampang kita pahami semua dengan tiang masjid. Kalau masjid ini ada tiang, masjid dapat berdiri kokoh. Kalau masjid tidak ada tiang, roboh, runtuh. Berarti tiang bagi masjid itu harus ada. Gak boleh tidak. Kalau tiang yang gak ada, masjidnya juga tidak akan ada. Nah, ini rukun disebutkan oleh beliau. Definisi rukun menurut ilmu usul fikih. Nah, kemudian beliau menjelaskan kepada kita tentang definisi Islam. Berasal dari kata as-salama yuslimu islaman, menyerahkan diri. Dan kata Islam itu bermakna istislam, menyerahkan diri secara totalitas, secara penuh, bulat hanya kepada Allah Subhanahu wa taala. Misalnya dalam perang, beliau mencontohkan ketika kita berhasil mengalahkan musuh, kita berkata ke musuh tersebut, istaslim, kamu menyerah. Kalau enggak mati misalnya. Begitu pula kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Nah, menyerahkan diri secara 100% keseluruhan kepada Allah Subhanahu wa taala. والإسلام هو الدين الذي ارتضاه الله سبحانه وتعالى لعباده. إن الدين عند الله الإسلام. فمن تعبد الله بغير هذا الدين لا يقبل منه. الدين عند الله هو الإسلام. فمن تعبد الله بدين غير هذا الدين لم يقبل الله سبحانه وتعالى منه. أفغير دين الله يبغون وله أسلم من في السماوات والأرض. جميع الكائنات مستسلمة مسلمة. الشجر والحجر والحيوانات كلها مسلمة، ولكنها مسلمة قهرا. وأنت أيها الإنسان جعل لك الاختيار تكريما من الله سبحانه وتعالى، ليس كسائر الكائنات، حتى تستسلم أنت بإرادتك، وهذا من تكريم الله لك. فمن ابتغى غير هذا الإسلام وغير هذا الدين لا يقبل منه.
فلا بد من الإسلام، فالإسلام دين ارتضاه الله سبحانه وتعالى وله خصائص عظيمة تميزه عن سائر الأديان. Kemudian beliau melanjutkan, dan dimaksud dengan Islam di sini adalah agama yang satu-satunya diridhai oleh Allah Subhanahu wa taala. Yang Allah tidak akan menerima dari hamba-Nya melainkan hanya agama Islam ini. Tidak meridhai dari hamba-Nya kecuali mereka harus memeluk agama Islam ini. Sebagaimana firman Allah Subhanahu wa taala, "Innad dina 'indallah al-Islam." Sungguh agama yang diakui di sisi Allah Subhanahu wa taala hanyalah agama Islam. Dan siapa saja yang memeluk agama selain agama Islam, maka agama tersebut tidak akan diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Afa ghaira dinillahi yabghun wa lahu aslama man fis samawati wal ardh. Dan Islam ini dengannya tunduk segala makhluk yang ada di bumi maupun di langit, semuanya menyerahkan diri mereka pasrah kepada Allah Subhanahu wa taala. Beliau menyebutkan contohnya, ya, contohnya al-hajar misalnya, batu, pohon, semuanya makhluk menyerahkan diri mereka kepada Allah Subhanahu wa taala. Namun di sini bedanya. Mereka semua Islam bersandar diri kepada Allah qahran, karena memang telah dijadikan oleh Allah SWT seperti itu. Tidak ada pilihan bagi mereka. Mau tidak mau mesti harus tunduk kepada Allah SWT. Namun kita sebagai manusia, Allah berikan kita ikhtiar, berikan kita pilihan. Dan ini kata Syekh, takrim lil bashar, adalah suatu kemuliaan untuk manusia, bukan sebuah kekurangan. Allah SWT memberikan kita pilihan mau Islam atau tidak. Sehingga bedanya ketika kita Islam, Allah inginkan kita Islam dengan kemauan kita, dengan diri kita tanpa adanya paksaan sama sekali. Nah, من أدعية النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم أنه كان يقول: رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا. وبالإسلام دينا. الإنسان يبحث له عن دين يتعبد الله به، يبحث له عن إله. وميزة الإسلام أنها دين من عند الله. الله سبحانه وتعالى هو الذي دلنا عليه، وأرسل الرسل وأنزل الكتب لكي تبين هذا الدين، دين الإسلام. بقية الناس ممن اجتالتهم الشياطين وحرفتهم عن الفطرة أخذوا يبحثون عن دين يتعبدون به، فمنهم من عبد شجرا، ومنهم من عبد حجرا، ومنهم من عبد جنا وغير ذلك، وهم في قرارة أنفسهم يعرفون أن هذه لا تنفع ولا تضر. ما أجهل العرب في الجاهلية، كان أحدهم يصنع ربا من تمر، فإذا جاع أكله، يأكل ربه. لماذا تعبد ربك؟ هو يعبده لأنه يعتقد أنه ينفع يضر، يريد منه أشياء آمال يحققها في المستقبل، ولكن هذا الرب يؤكل لأن العربي نفسه كان يعرف أن هذه لا تنفع ولا تضر، ولكنها مكابرة وجحود وإعراض. ولكن دين الإسلام دين جاء من عند الله سبحانه وتعالى موافقا للفطرة البشرية، جاء شريعة شاملة لكل ما ينفع الإنسان في هذه الدنيا أو في الآخرة، فهي شريعة شاملة لجميع المصالح البشرية في الدنيا وفي الآخرة. شريعة واقعية ليس فيها تكليف بالمستحيل، وإنما كلفنا فيها ما هو تحت قدرتنا واستطاعتنا: صلاة، صياما، زكاة، حجا، وغير ذلك من التشريعات. فهي شريعة ربانية، شريعة شاملة، شريعة واقعية، وكذلك هي شريعة مثالية. المسلم نموذج للنظافة،
نموذج للنظام. من الذي يعلمه النظافة؟ من الذي يعلمه النظام؟ يعلمه الإسلام. من الذي يعلمه الآداب؟ يعلمه الإسلام. كانت العرب مجتمعات فوضوية فيها خصال كريمة، ولكن كانت تغلب عليها الجاهلية والفوضى، فجاء الإسلام وهذبها ونظمها. فيجب علينا أن نعرف عظمة هذا الدين الذي ننتسب إليه، فهو رباني من عند الله، شامل لمصالح الدنيا ومصالح الآخرة، واقعي ليس فيه تكليف بما لا نستطيع، مثالي يخرج من أبنائه نماذج وقدوات. ولنا في أصحاب رسول الله أسوة، ولنا في التابعين من بعدهم قدوة، ولنا في التابعين من بعدهم كذلك أسوة، وكانوا خير القرون الذين يقتدى بهم ويؤتسى بهم. Kemudian beliau melanjutkan di dalam hadis Nabi SAW berdoa, "Raditu billahi rabba wa bil Islam dinan wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam rasula." Aku meridhai Allah sebagai Tuhanku dan Islam sebagai agamaku, dan Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu adalah rasulku, pembimbingku. Nah, dalam hadis yang mulia ini Nabi SAW mengisyaratkan kepada kita semua bahwasanya seorang itu harus mencari agama, dan dengannya dia tunduk kepada Sang Yang Maha Kuasa. Jadi setiap orang mencari siapa penciptanya, siapa yang telah yang menghidupkan dan juga yang mematikannya, dan di antara kemuliaan yang Allah SWT berikan kepada kita, Allah mencuruh kita, memerintahkan kita untuk mencari agama, dan Allah sendiri memberikan kita jalan untuk memeluk agama itu, untuk berpegang teguh dengan agama itu, yaitu agama Islam. Ya. Dan agama Islam ini seperti disebutkan oleh Fadilatul Syekh adalah agama yang sangat mulia, agama yang sangat agung. Bagaimana tidak? Karena agama Islam ini pertama, ya, Rabbaniyah. Dia memiliki sifat yang bersumber langsung dari Allah Subhanahu wa taala, produk dari Allah Subhanahu wa taala, bukan produk karangan buatan manusia, tidak. Terlebih lagi yang kedua, syariat agama kita ini syamilatun, sangat sempurna, tidak ada cacat sama sekali di dalamnya. Ya. Lalu yang ketiga, syariat Islam ini mencakup masalih al-ibad ad-dunyawiyah wal ukhrawiyah, mencakup kemaslahatan sang hamba tersebut, kebaikan sang hamba tersebut baik di dunia dan juga di akhirat. Dan yang keempat, syariat Islam ini adalah waqi'iyah, yang sesuai dengan kebutuhan dan keadaan manusia. Syekh menyebutkan tidak ada dalam agama Islam yang namanya taklif la yuta'ah. Tidak ada taklif, pembebanan yang tidak mungkin, tidak dapat dikerjakan oleh seorang hamba. Salat, puasa, haji lainnya, semuanya masih mampu, masih di dalam kudrat kemampuan manusia untuk dikerjakan. Begitu mudahnya syariat Islam ini. Dan terlebih lagi, syariat Islam ini adalah syariatun mithaliyah, syariat yang mithaliyah, contoh yang baik, suri teladan yang baik, yang sempurna, yang tidak ada terdapat di dalam syariat-syariat umat sebelumnya. Ya, jadi ini ringkasan dari apa yang beliau sampaikan. Arkanul Islam, min al-adillah ala hadhihi al-arkan hadith fi as-sahihain, buniya al-Islam ala khams: syahadat an la ilaha illallah wa anna Muhammadan Rasulullah, wa iqam as-salah wa ita' az-zakah, وصوم رمضان وحج البيت من استطاع إليه سبيلا. هنا لطيفة في شرح هذا الحديث، وهي بني الإسلام على خمس، على حرف جر، قيل أنه بمعنى من، إذن بني الإسلام من خمس، فهذه الخمسة الأركان هي الإسلام، هي الإسلام. وإذا قلنا أنها بمعنى على الاستعلاء، فالإسلام غير هذه الخمس،
وإنما هذه الخمس هي الأساس والقواعد التي سيبنى عليها الإسلام. وهذه من اللطائف في شرح هذا الحديث أن حرف على يحتمل معنيين، إما أن يكون على ظاهره وعلى حقيقته في الاستعلاء، فتكون هذه القواعد هي الأساس الذي سيبنى عليها الإسلام وهي بقية التشريعات، وإما أن تكون بمعنى من، فتكون بني الإسلام من هذه الخمس، بني الإسلام من هذه الخمسة الأركان، فهذه الخمس هي مادة بناء الإسلام. وإذا كانت هي الأساس فلا بد من الاهتمام بها، لأنه إذا اهتز القواعد انهدم البناء، وإذا كانت هي البناء كذلك فإذا دخلها الشك أو دخلها الخلل أيضا اختل البناء، فهي على المعنيين معنى صحيح. Baik, kemudian sedikit ya, kita melanjutkan apa yang disebutkan sebelumnya oleh Syekh. Beliau memberikan contoh ya, Islam mengajak kita untuk menyembah Allah Subhanahu wa taala dan dalam menciptakan kita. Ajarannya jelas. Ajarannya sesuai dengan fitrah manusia, kesucian manusia. Tidaklah seorang yang dia tidak beriman kepada Allah dan Rasulnya, dia menyembah selain Allah Subhanahu wa taala, alias kafir, menyembah sesuatu yang dia buat dengan produk dia sendiri, dengan tangan dia sendiri, kecuali dia pun tidak meyakini hal tersebut, kecuali hanya sebatas kesombongan, keangkuhan dia saja menyembah Tuhan yang padahal dia tahu Tuhan tersebut tidak dapat memberikan manfaat maupun mudarat. Seperti misalnya pada orang Arab terdahulu, mereka terdapat akhlak, terdapat sifat-sifat yang mulia ya, namun karena banyak sekali hal-hal yang buruk sehingga mereka terkenal dengan keburukan tersebut. Nah, Islam datang memperbaiki keburukan mereka dan mengadopsi dan mempercantik, memperindah kembali akhlak-akhlak yang terpuji yang dimiliki oleh bangsa Arab. Nah, di antara contoh yang diberikan oleh Syekh tadi adalah ada orang dari bangsa Arab yang jahil pada zaman Nabi SAW, mungkin dia belum mengenal Islam, menyembah Tuhannya sendiri yang terbuat dari kurma. Bahkan kalau dia lapar, Tuhan tersebut dia makan. Kenapa? Dia tahu kurma ini tidak dapat memberikan manfaat, apalagi memberikan mudarat seperti itu. Nah, ini Islam mengajak kita berpikir secara ya logika. Bagaimana mungkin seorang menyembah hal-hal yang tidak dapat memberikan manfaat, apalagi mudarat. Jangankan untuk orang lain, untuk dirinya saja tidak mampu. Nah, kemudian beliau melanjutkan di antara dalil yang menjelaskan rukun Islam adalah hadis yang sahih. Nabi SAW bersabda, "Bunyal Islam ala khamsin." Islam itu dibangun di atas 5 perkara, 5 rukun. Yang pertama adalah syahadati an la ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasulullah, persaksian bahwasanya tiada Tuhan yang berhak untuk kita sembah melainkan Allah Subhanahu wa taala dan Nabi Muhammad adalah utusan Allah. Kemudian yang kedua, wa iqamis shalah, menegakkan salat. Yang ketiga, bayar zakat. Yang keempat, berpuasa di bulan Ramadan. Dan kelima, wa hajjil baiti man istata'a ilaihi sabila, dan berhaji ke Baitullah Al-Haram bagi yang mampu. Nah, di sini beliau menjelaskan ada satu faedah penting yang disebutkan oleh para ulama. Dalam hadis ini ada harfu jar. Bagi yang belajar bahasa Arab ada harfu jar. Ala. Nah, para ulama memiliki 2 pandangan dalam masalah ala ini. Pandangan yang pertama, dan ini faedah yang pertama, ya, ala di sini maknanya adalah isti'la, sesuatu yang berada di atas. Artinya Islam itu dibangun dengan sesuatu yang tinggi, sesuatu yang agung, yang tidak akan diterima dari seorang hamba kecuali kalau mereka mengerjakan 5 perkara yang dengannya agama Islam ini dibangun. Menunjukkan 5 perkara tersebut adalah perkara yang menopang agama kita yang mulia ini. Ini yang pertama. Lalu yang kedua, ala di sini menurut sebagian ulama bermakna min. Bermakna min, dari. Karena di antara salah satu makna ala dalam bahasa Arab adalah min. Berarti kalau ala sini maknanya min,
Islam itu dibangun dari 5 perkara. Nah, 5 perkara yang apa? Perkara yang asas, perkara yang dasar, perkara yang basic. Beliau mencontohkan rumah tersebut kalau dibangun di atas fondasi yang tidak kuat, yang rapuh, rumah tersebut kalau bergoyang langsung roboh, jatuh. Begitu pula dengan keyakinan agama seorang hamba. Kalau tidak dibangun di atas 5 landasan yang kokoh ini, ketika datang syubhat, datang keraguan-raguan, dia pun akan tergoyah, bahkan dapat terpengaruh dengan syubhat dan keraguan-raguan tersebut. Nah, dan ini menunjukkan kalau 5 perkara tersebut perkara yang tidak boleh tidak harus diketahui oleh seorang muslim. Mengapa? Karena ia adalah perkara dasar yang dengannya agama kita ini berdiri, agama kita ini ditopang. Nah, ini diantara 2 faedah yang disebutkan oleh para ulama. Ya, ketika mereka menafsirkan ala, lafaz ala di dalam hadis tersebut. Nah, نقرأ كلام الشيخ. Kita baca, silakan diikuti bagi para hadirin sekalian yang membawa kitabnya. Qala al-muallif rahimahullah ta'ala wa nafa'ana bi'ulumihi wa bi'ulumikum ya syekh fid darain amin. الدرس الثاني أركان الإسلام. بيان أركان الإسلام الخمسة. أولها وأعظمها شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله بشرح معانيها مع بيان شروط لا إله إلا الله ومعناها لا إله نافيا جميع ما يعبد من دون الله إلا الله مثبتا العبادة لله وحده لا شريك له. فأول هذه الأركان هي الشهادتين، شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله. لا إله إلا الله أولها كفر وآخرها توحيد. لا إله هذا كفر، إلا الله هذا توحيد. لا إله نفي، تنفي جميع الآلهة فهي نافية للجنس. إلا الله تثبتها للواحد الأحد المعبود بحق سبحانه وتعالى. هذه هي كلمة التوحيد، وهي قاعدة في التربية وفي التزكية، تخلية وتحلية. لا بد أولا من التخلية ثم لا بد ثانيا من التحلية. أولا نتخلى عن الشرك، نتخلى عن الرذائل، ثم نتحلى بالتوحيد ونتحلى بالفضائل. هذا معنى كلمة لا إله إلا الله. ولكن هنا كلمة شهادة سميت شهادة أن لا إله إلا الله. والشهادة هي أن يكون عندك خبر، عندك معلومات فتعطيها في موضع الشهادة وفي موضع القضاء، تؤديها كما علمتها. هذه هي الشهادة. والله سبحانه وتعالى جعلنا شهداء على بقية الأمم، نشهد على أن الرسل قد بلغوا. والشهيد قتيل المعركة في سبيل الله سمي شهيدا لماذا؟ لأنه يشهد بدمه على أن هذا الدين حق وعلى أن ما وعد به النبي حق، فسمي شهيدا لأنه يشهد بهذا الأمر على أنه حق. فهذه الكلمة تسمى شهادة. فنحن عندما نقول لا إله إلا الله يجب أن يكون هذا الخبر شاهدا، بمعنى شهادة أؤديها مطابقة للواقع بما في نفسي، فهي لفظ يقال باللسان ويجب أن يواطئه القلب. فإذا كان قول باللسان فقط ولا يواطئ القلب هذا الكلام سمي كذبا ونفاقا، سمي كذب ونفاقا ولا يشهد بحق. لماذا؟ لأن القلب غير خاضع، لا يواطئ اللسان القلب، فلا بد من هذا الأمر. أيضا من يقول أشهد أن لا إله إلا الله يجب كذلك أن تكون أفعاله معظمة لله سبحانه وتعالى. لا إله إلا الله لا تحلف إلا بالله، لا إله إلا الله لا تخاف إلا الله، لا إله إلا الله لا ترجو إلا الله،
لا إله إلا الله، لا تسجد إلا لله، لا تذبح إلا لله، لا تدعو إلا الله سبحانه وتعالى. أما تقول لا إله إلا الله وأنت تخاف غير الله، وأنت ترجو غير الله، وأنت تدعو غير الله، فأنت قد نقضت الشهادة، فأنت قد نقضت هذه الشهادة، فقد ادعيت أن هناك إلها يدعى ويخاف ويرجى غير الله سبحانه وتعالى. فيجب أن يكون القول والفعل شهادة، فهي شهادة تقال باللسان وتقال كذلك بالجوارح والأركان. Baik, kemudian beliau melanjutkan pembahasan tentang rukun Islam yang 5, dan yang paling agung, yang paling utama, yang paling pertama adalah persaksian bahwasanya tiada Tuhan yang berhak untuk kita sembah melainkan hanya Allah Subhanahu wa taala, dan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah utusan Allah. Dengan menjelaskan makna dari kedua kalimat tersebut beserta dengan menjelaskan syarat-syarat dari kalimat tauhid la ilaha illallah, dan Syekh tadi menyebutkan kalimat la ilaha illallah tersebut pertamanya adalah kekufuran, dan yang kalimat terakhirnya adalah tauhid. Yang pertama adalah nafi, penafian, dan yang kedua adalah pengisbatan, penetapan. La ilaha ini adalah penafian, dan juga pengkufuran. Tidak ada Tuhan, tidak ada sembahan yang berhak untuk diibadahi, disembah, diminta kecuali hanya Allah Subhanahu wa taala. Nah, illallah ini adalah isbat kalimat tauhid, penetapan. Setelah tadi kita nafikan, kita ingkari tiada siapapun Tuhan yang sah untuk diibadahi, disembah. Nah, baru kita, setelah kita nafi, baru kita menisbatkan, menetapkan bahwasanya hanya satu zat yang berhak untuk kita ibadahi, untuk kita sembah, yang kita tetapkan sebagai Tuhan kita, dialah Allah Subhanahu wa taala. Ya, dan juga inilah konsep at-tahliyah qabla tahliyah. Ya, at-tahliyah itu artinya mengosongkan, membersihkan diri terlebih dahulu sebelum at-tahliyah, menghiasi diri kita dengan perbuatan-perbuatan yang baik. Nah, kita bersihkan tahliyah, bersihkan hati kita, bersihkan jiwa kita, pikiran kita dari beribadah kepada selain Allah Subhanahu wa taala, dengan hanya beribadah menyembah Allah Subhanahu wa taala. Setelah itu baru juga kita menghiasi diri kita dengan taat dan patuh tunduk kepada Allah Subhanahu wa taala. Nah, para hadirin sekalian, ini yang kedua. Dan juga yang ketiga, ya, kalimat tauhid ini Allah awali dengan syahadah, persaksian. Dan sungguh yang namanya persaksian ada bahan yang dia pergunakan sebagai saksi, kabar yang akan dia sampaikan untuk menguatkan persaksiannya tersebut. Ketika seorang misalnya dalam kasus di pengadilan ada saksi, saksi ini bersaksi atas sesuatu, dia menyampaikan dengan sebuah kabar. Ya. Nah, kita di sini bersaksi bahwasanya tiada Tuhan yang berhak untuk kita sembah melainkan hanya Allah Subhanahu wa taala. Ya, Allah minta kepada Allah Subhanahu wa taala menjadikan kita sebagai saksi, ya, atas apa yang telah disampaikan oleh para nabi dan rasul kelak pada hari kiamat, dan nabi dan rasul pun bersaksi, ya, atas apa yang Allah Subhanahu wa taala wahyukan kepada mereka disampaikan oleh para rasul tersebut. Dan kenapa orang yang mati di jalan Allah itu dinamakan dengan syahid? Syahid. Kenapa? Li'annahu yashhad bidamihi. Karena orang syahid yang mati berperang di jalan Allah SWT, bersaksi di hadapan Allah kelak dengan jiwanya dan darahnya bahwasanya agama Allah itu benar. Dia bersaksi di hadapan Allah SWT, makanya dinamakan dengan syahid. Nah, kita pun, kata Syekh, bersaksi. Ketika kita bersaksi bahwa tiada Tuhan yang berhak untuk kita ibadahi, untuk kita sembah melainkan hanya Allah Subhanahu wa taala, muncullah yang kelima, yaitu kita harus mengerjakan konsekuensi yang diminta ketika
sudah kita bersaksi tersebut. Apa konsekuensi dari persaksian? Seorang mengucapkan asyhadu an la ilaha illallah, tiada Tuhan yang berhak untuk disembah melainkan Allah. Dia tidak menyembah kecuali hanya kepada Allah. Dia tidak takut kecuali hanya kepada Allah. Dia tidak berdoa kecuali hanya kepada Allah. Dia tidak meminta kecuali hanya kepada Allah. Dia tidak meyakini ada yang dapat memberikan manfaat maupun mudarat kecuali hanya Allah Subhanahu wa taala. Barulah tauhidnya benar, barulah Islamnya mantap. Kalau ada orang ngaku Islam, bersaksi dengan mulutnya, tidak cukup mulut saja, hati pun harus bersaksi. Harus selaras antara ucapan mulut dengan persaksian dalam hati. Kalau ada orang mengucapkan kalimat syahadah asyhadu an la ilaha illallah tersebut, kalimat tauhid dengan mulutnya namun hatinya mengingkari, ini yang namanya nifaq, kemunafikan dan kedustaan yang nyata. Seperti itu. Harus pertama hatinya percaya, lisannya mengucapkan dan amalkan konsekuensi dari la ilaha illallah tersebut. Seperti yang telah saya sebutkan, kalau ada orang mengaku muslim namun masih berdoa kepada selain Allah, masih meminta kepada selain Allah, masih takut kepada selain Allah, maka secara tidak langsung dia telah membatalkan keislamannya tersebut. Dia telah merusak kalimat tauhid tersebut, belum merealisasikan kalimat tauhid tersebut dengan sebenar-benarnya. Wa anna Muhammadan Rasulullah. الجزء الثاني من الشهادتين نشهد أن محمدا رسول الله. هذه الشهادة أولا تكريم لرسول الله صلى الله عليه وسلم. والله قد رفع ذكره في العالمين فلا يذكر الله إلا ويذكر رسول الله صلى الله عليه وسلم. الأمر الثاني لا يصح إسلام المرء حتى يأتي بهاتين الشهادتين. فلو قال أشهد أن لا إله إلا الله ولم يشهد أن محمد رسول الله لا يصح إسلامه. وبهذا كفرت اليهود وكفرت النصارى لأنهم لم يشهدوا أن محمدا رسول الله. فلا بد من هاتين الشهادتين. وهذه الشهادة كذلك لا بد من قولها باللسان وكذلك لا بد من أن نؤديها بالأفعال. فنشهد أن محمدا رسول الله فلا نعبد الله إلا بما جاء به محمد صلى الله عليه وسلم. فلا نأتي بتشريعات من عندنا ولا بد من أن نتخلق بأخلاق محمد صلى الله عليه وسلم. هكذا إذا كنا نشهد أن محمدا رسول الله فيجب علينا أن نتأسى به في عبوديته لله وفي أخلاقه وفي جميع أفعاله. Kemudian beliau melanjutkan, setelah beliau menjelaskan kepada kita ringkasan dari makna la ilaha illallah, kemudian beliau membahas dan menjelaskan kepada kita ringkasan dari persaksian kedua, wa asyhadu anna Muhammadan Rasulullah, dan aku bersaksi bahwasanya Nabi Muhammad itu adalah utusan Allah. Pertama, ini adalah tasyrif dan takrim. Ini adalah pemuliaan, ya, keistimewaan yang Allah Subhanahu wa taala berikan kepada Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tidaklah Allah sebut namanya kecuali Allah gantikan dengan nama Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lalu yang kedua, tidak sah keimanan seorang, keislaman seorang kecuali kalau dia bersaksi juga bahwasanya Nabi Muhammad adalah utusan Allah. Jadi dia cukup dia mengucapkan asyhadu an la ilaha illallah, aku bersaksi tiada Tuhan yang berhak untuk diibadahi, disembah melainkan hanya Allah, namun dia tidak beriman kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Oleh sebab itulah orang Nasara, Kristen kafir. Kenapa? Karena mereka tidak mau beriman kepada Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang ketiga, dari syahadat ini juga Allah Subhanahu wa taala mewajibkan kepada kita, engkau harus mengikuti ajaran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Selain engkau mengakuinya sebagai nabi dan rasulmu, engkau tidaklah beribadah kepadaku kecuali dengan syariat contoh yang telah diajarkan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan juga yang keempat, dari syahadat inilah kita juga
mencontoh, meneladani akhlak Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan juga perilaku beliau yang agung. وأما الشروط اقرأ. وأما شروط لا إله إلا الله. Wa amma syurutu la ilaha illallah, adapun syarat ini terjem. Ana ma'ruf la ya'rifun al-arabiyyah. طيب. Adapun syarat la ilaha illallah fahiya, maka sebagai berikut: al-ilmu al-munafi lil jahl, ilmu yang menafikan kejahilan, wal yaqinul munafi lisyak, dan keyakinan yang menafikan keraguan-raguan, wal ikhlasul munafi lisyirk, dan keikhlasan yang menafikan kesyirikan, wasidqul munafi lil kadhib, dan kejujuran yang menafikan kedustaan, wal mahabbatul munafiyatu lil bughdi, dan kecintaan yang menafikan kebencian, wal inqiyadul munafi litark, dan ketundukan kepatuhan yang menafikan peninggalan, wal qabulul munafi lirad, dan penerimaan total yang menafikan penolakan, wal kufru bima yu'badu min dunillah, serta seorang harus mengingkari, mengkafirkan segala sesuatu yang disembah, diibadahi selain Allah Subhanahu wa taala. Wa qad jumi'at fil baitayn al-atiyain, dan syarat la ilaha illallah yang ke-8 ini telah terkumpul di dalam dua bait: ilmun yaqinun wa ikhlasun wa sidqu kama mahabbatin wa inqiyadin wal qabul laha wa zida thabin wal kufranu minka bima siwa al-ilahi min al-asya'i qad alaha. قد ألها. نعم. وشروط لا إله إلا الله، بهذه الشروط يتبين المؤمن الصادق من المنافق. النبي صلى الله عليه وسلم قال: أمرت أن أقاتل الناس حتى يقولوا لا إله إلا الله وأني رسول الله، حتى يقولوا، فإذا قالوها عصموا مني دماءهم وأموالهم إلا بحقها. فالمنافق قال لا إله إلا الله محمد رسول الله، ولكنه لم يحب هذه الكلمة، ولم يقلها صدقا، ولم يقبلها، ولم ينقاد لها، ولم يطعها. وهذه كلها شروط لا إله إلا الله، كلها أعمال قلبية، كلها أعمال في القلب. والمنافق قال بلسانه ولم يقر بقلبه، لا حبا ولا صدقا ولا انقيادا ولا قبولا، فكان منافقا. والشريعة تمشي على الظاهر: من قال لا إله إلا الله محمد رسول الله قبلنا منه الإسلام ووكلنا باطنه إلى الله سبحانه وتعالى. نعم. ولكن الإنسان المؤمن يجب أن يبحث عن هذه الشروط في قلبه. ماذا تعني لا إله إلا الله في حياتي؟ يجب أن أنفر من النفاق. كل واحد منا يجب أن يخشى على نفسه النفاق. عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه وأرضاه كان يقول لحذيفة بن اليمان، وهو كاتب سر رسول الله صلى الله عليه وسلم، ومن أخبره رسول الله بأسماء المنافقين، كان يقول: يا حذيفة هل سماني رسول الله في المنافقين؟ يخشى على نفسه النفاق. فالإنسان يجب أن يقول لا إله إلا الله وأن يتبعها عملا وخوفا ورجاء وتحقيقا بمقتضيات هذه الكلمة، حتى يخرج من دائرة النفاق والعياذ بالله. والنفاق كما سيأتي معنا، هناك نفاق ما زال كفر والعياذ بالله، كفر مخرج من الملة، ككفر عبد الله بن أبي بن سلول وغيرهم من المنافقين الذين كانوا على عهد النبي صلى الله عليه وآله وسلم، أظهروا الإسلام ولكن أبطنوا الكفر. فإذا أردنا أن نتحصل من هذا النفاق فعلينا أن نقوم بشروط لا إله إلا الله، فنقولها حبا وصدقا واتباعا وانقيادا وطاعة وكفرا بما عدا الله سبحانه وتعالى. Kemudian Syekh melanjutkan, setelah kita mendengar bersama-sama syarat la ilaha illallah, maka ada beberapa hal yang harus kita pahami. Bahwasanya keimanan
persaksian keislaman seorang itu tidak akan diakui kecuali apabila dia memenuhi syarat-syarat la ilaha illallah yang 8 tersebut. Dan syarat ini yang kedua adalah pembeda antara seorang mukmin yang betul-betul mukmin, muslim yang betul-betul muslim, dengan orang yang munafik. Karena orang yang munafik tersebut, mereka hanya mengucapkan la ilaha illallah di lisannya saja, namun hatinya tidak mengikrarkan kalimat tersebut. Nah, ketika seorang mukmin mengikrarkan kalimat la ilaha illallah, dia ikrarkan dengan penuh ketaatan, penuh kepatuhan, ketundukan, kecintaan dan keikhlasannya kepada Allah Subhanahu wa taala, bukan dengan yang lain. Seperti itu. Adapun orang munafik, ya, mengucapkannya hanya untuk sebatas dia masuk Islam saja, dan dia tidak membuat orang tersebut, ya, beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Namun, dan beliau menyebutkan, kalau kita cermati syarat la ilaha illallah yang 8 ini, kulluha a'mal qalbiyah, semuanya adalah amal hati, amalan hati. Seperti itu. Semuanya amalan hati yang sangat menentukan kadar keimanan seorang hamba. Wasyari'atu 'ala zahir. Beliau menambahkan, dan yang namanya syariat itu dihukumi secara zahir. Kalau ada orang mengucapkan kalimat la ilaha illallah, yang bagaimana Nabi memerangi orang musyrik, umirtu an uqatila an-nas hatta yashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasulullah, aku diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk memerangi manusia sampai mereka tunduk mengucapkan la ilaha illallah dan Muhammad utusan Allah Subhanahu wa taala. Nah, kalau mereka mengucapkan kalimat tauhid tersebut, maka ya urusan zahirnya kita serahkan hanya kepada Allah Subhanahu wa taala. Ketika ada orang bersaksi asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah dan seterusnya, sudah serahkanlah urusan orang tersebut kepada Allah Subhanahu wa taala. Adapun batinnya hanya Allah yang tahu. Kita hanya bermuamalah, menghukumi amalannya secara zahir. Dan beliau menyebutkan syarat-syarat la ilaha illallah ini adalah syarat yang menyelamatkan seorang dari kemunafikan. Seperti itu. Karena bisa dipastikan orang yang tidak mengikrarkan, memenuhi syarat la ilaha illallah yang 8 ini, dia adalah orang yang munafik. Ya, dan di zaman Nabi pun juga ada orang yang mengucapkan la ilaha illallah, namun mereka tidak dikatakan orang beriman. Mereka adalah orang yang munafik. Siapa? Banyak. Dan di antara pentolan mereka yang paling bersyuhur adalah Abdullah bin Ubay bin Salul, Rasul Munafikin, bosnya orang-orang munafik. Kenapa mereka munafik? Karena hanya mengucapkan la ilaha illallah, namun tidak memenuhi syarat-syarat la ilaha illallah tersebut. Nah, تفضل ختم الدرس مع بيان الشهادات مع بيان الشهادة. طيب. Kemudian kita melanjutkan ma'a bayani syahadati anna Muhammadan Rasulullah. Setelah beliau menjelaskan kepada kita tentang ya makna la ilaha illallah secara ringkas, beliau akan menjelaskan kepada kita tentang makna syahadah wa anna Muhammadan Rasulullah. Dan aku bersaksi bahwasanya Nabi Muhammad adalah utusan Allah. Wa muqtadaha, dan konsekuensi seorang yang mengucapkan la ilaha kalimat wa anna Muhammadar Rasulullah, tasdiquhu fima akhbara, mempercayai Nabi terhadap apa yang beliau kabarkan. Segala apa yang beliau kabarkan wajib kita percayai. Wa ta'atuhu fima amar, dan mentaati beliau di setiap perintah beliau. Wajtinab ma na'anhu wa zajar, dan menjauhi serta menghindari apa yang dilarang oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan yang keempat, wa an la yu'badallahu illa bima syara'ahu Allah azza wa jalla wa rasuluhu sallallahu alaihi wasallam. Dan konsekuensi yang keempat, tidak boleh seorang menyembah Allah kecuali dengan apa yang Allah syariatkan dan apa yang disyariatkan, dicontohkan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
من مقتضيات شهادة أن محمد رسول الله تصديقه في كل ما جاء به وطاعته في كل ما أمر. وهنا أذكر قصة لصحابي جليل اسمه خزيمة، جعل النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم شهادته بشهادة رجلين. ذهب رسول الله صلى الله عليه وسلم إلى السوق كما جاء في الحديث ما معناه، أراد يشتري فرسا، فساوم الرجل البائع على الثمن واتفقا على السعر، فذهب الرسول لكي يأتي بسعر هذا الفرس، فجاء رجل آخر وبايع البائع على نفس الفرس وأعطاه ثمنا أغلى مما اتفق مع النبي وباعه من هذا الرجل. فجاء الرسول ليعطي ذلك البائع الثمن فقال قد بعته. قال ألم تبعني؟ ألم نتفق وقد بعتني؟ قال لا لم أبعك. ينكر رسول الله صلى الله عليه وسلم. فقال الرجل هل لك من شاهد يشهد لك؟ وهو رسول الله. قال ألك من شاهد يشهد لك؟ قال لم يكن بيننا أحد، لم يكن بيننا عند البيع أحد. فقال خزيمة أنا أشهد لك يا رسول الله، أنا أشهد يا رسول الله أنه قد باعك بهذا الثمن. قال يا خزيمة كيف تشهد وأنت لم تحضر البيع؟ قال يا رسول الله أنا أصدقك فيما هو أعظم من ذلك، أنا أصدقك في جنة ونار وغيب، ألا أصدقك في أمر من أمور الدنيا؟ فقال الرسول صلى الله عليه وسلم شهادة خزيمة بشهادة رجلين. شهادة خزيمة بشهادة رجلين. انظروا كيف كان تصديق الصحابة لأخبار رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم. وفي قصة الصديق كذلك نموذج ما الذي يجب علينا أن نكون عليه من تصديق رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم. بعد ذلك ختم الشيخ بن باز رحمه الله تعالى الدرس ببيان بقية الأركان الخمسة، وهي الصلاة والزكاة والصوم والحج، وهذه شعائر الإسلام الظاهرة، شعائر الإسلام الظاهرة. وإذا تأملناها سنجد كل واحدة فيها من المعاني ما يحتاج إلى محاضرة. فالصلاة هي صلة بيننا وبين ربنا سبحانه وتعالى، وتجديد للميثاق وللعهد، نجدد هذا العهد كل يوم 5 مرات. خلاص وأنا أريد أن نختم. لكن نشرح هذا إن شاء الله يعني نريد أن نبدأ بهذا الدرس الثالث. طيب لا بس نختم. والزكاة هي عبادة اجتماعية وتكافل اجتماعي بين المسلمين. والصوم عبادة جماعية يؤديها المسلمون كل سنة. والحج عبادة جماعية يؤديها العبد المسلم مرة في العمر. فانظروا إلى هذه الشرائع وإلى هذه العبادات وإلى هذا النظام الذي جاءنا من عند الله سبحانه وتعالى. فالحمد لله الذي هدانا إلى الإسلام وجعلنا من أمة محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، ونسأله سبحانه وتعالى أن يحيينا على الإسلام وأن يميتنا على الإيمان وأن يؤمننا في القبور وأن يعظمنا ويرفع مكانتنا يوم النشور، إنه ولي ذلك والقادر عليه، والله أعلم. Kemudian beliau melanjutkan, beliau menjelaskan sedikit tentang ketaatan seorang hamba kepada Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam dan mempercayai beliau terhadap segala apa yang beliau kabarkan, yang merupakan konsekuensi dari persaksian persaksian bahwa Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam adalah Rasul dan hamba Allah Subhanahu Wa Taala. Belum memberikan satu contoh sahabat yang mulia, Hudzaifah bin Yaman, yang merupakan sahibu sirri Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, yang betul-betul mengetahui rahasia Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Sampai-sampai Umar pun tanya kepada Hudzaifah tentang apakah Rasulullah menyebutkan aku termasuk golongan orang-orang munafik atau tidak. Nah, pada satu saat Nabi ke pasar,
Ya, mau beli kuda. Ketemulah penjual, Nabi nawar. Akhirnya tercapailah kesepakatan kalau kuda ini akan dijual dengan harga sekian. Nabi pun pergi. Kemudian datang lagi orang lain mau beli kuda yang sama dengan yang akan dibeli Nabi SAW. Nah, penjual ini berbuat curang, dia menaikkan harga sehingga pembeli kedua membayar dengan harga yang lebih mahal daripada yang disepakati oleh Nabi SAW dengan sang penjual tersebut. Tiba-tiba pas Nabi mau ambil kuda itu, datang juga pembeli yang kedua. Nabi kagetlah, bertanya kepada sang penjual, bukankah kamu telah sepakat dengan saya kalau saya yang beli kuda ini dengan harga sekian? Orang tersebut, oh tidak, saya tidak jual ke kamu. Ini kurang ajarnya orang tersebut. Nabi pun dia kibuli, tidak mau dijual kepada Nabi SAW. Saya jual kepada fulan yang lebih mahal. Ya, sehingga Nabi pun merasa kesal. Dia bertanya, hal min syahid? Apakah ada syahid yang menyaksikan transaksi kita? Enggak ada syahid, kata Nabi. Tiba-tiba datang Hudzaifah. Hudzaifah pun berkata, saya menyaksikan transaksi. Hudzaifah datang, ya, menjadi syahid. Wahai Rasulullah, saya bersaksi, ya, bahwasanya kamu telah membeli kuda tersebut ke si penjual tersebut dengan harga yang telah disepakati. Nabi pun bertanya, wahai Hudzaifah, bagaimana kamu bersaksi tentang sesuatu kejadian transaksi yang kamu tidak saksikan, enggak melihat, enggak hadir? Hudzaifah pun berkata, ya Rasulullah, ana usaddiquka fima akbar wa a'zam min dzalik. Saya itu bersaksi kepadamu dengan peristiwa kabar yang lebih besar, lebih dahsyat daripada hanya segala transaksi tersebut. Saya bersaksi bahwa engkau melihat surga, mengabarkan kami tentang keadaan surga, begitu pula tentang neraka dan lain sebagainya. Apakah aku tidak bersaksi kepadamu, wahai Rasulullah, hanya dengan urusan dunia yang remeh seperti ini? Nah, ini salah satu bukti, ya, persaksian para sahabat Nabi SAW mempercayai segala apa yang disampaikan oleh Nabi SAW, sehingga sahabat ini mendapatkan keistimewaan. Nabi menjadikan persaksian Hudzaifah yang merupakan satu orang sahabat sama dengan persaksian dua orang sahabat, dua orang manusia. Subhanallahirrahmanirrahim. Dan beliau, ya, menutup kajian beliau dengan menjelaskan kepada kita, ya, rukun Islam yang kedua dan seterusnya, yaitu sholat, ya, zakat, puasa, dan juga haji. Nah, ini bedanya. Kalau rukun Islam pertama itu adalah amal hati. Adapun rukun Islam kedua sampai kelima itu semua berhubungan dengan amalan zahir seorang hamba. Salat adalah hubungan, ya, silah, hubungan antara seorang hamba dengan Tuhannya Allah Subhanahu wa taala. Adapun zakat, ya, zakat itu adalah ibadah sosial, ibadah yang di dalamnya terdapat keringanan, kemudahan untuk saling membantu di antara sesama. Adapun puasa ini adalah ibadah sosial bersama-sama yang dilakukan oleh seluruh kaum muslimin sekali dalam setahun. Adapun haji ini adalah ibadah sosial yang dilakukan oleh seorang muslim sekali dalam seumur hidupnya. Tentu haji ini pun wajib bagi mereka yang mampu. Dan beliau mengakhiri, ya, wejangan beliau, nasihat beliau pada